Guys, good evening pala, sorry. Ang hawak lang dila ko, guys. Napaso kasi. Hmm. Guys, message nyo na lang ako, guys, kung gusto nyo. Oo. Suklay ko, ah. Hello po. Good morning. Message me. Let's go. Let's go, guys. Come on, come on. Sinakatawan ko, guys. Magkaman lang. Eh. Hello there. Good morning. Good evening. Let's go, guys. Shadow, hello. Demo, good evening. Naka-promo tayo, guys. Message nyo na lang ako dyan sa tag ko. Thank you po. Naka-promo ako, guys. Message nyo na lang ako sa tag ko, guys. Pag na po kayo madaming tanong kasi promo tayo, guys. Good evening. Good evening po. Guys, gisingin nyo nga ako, guys. Hello, Shadow. Good evening. Hello po sa inyo, guys. Oh. Mm-hmm. Guys, message me. Let's go. Komodo, hello. Let's go, guys. Promo today, guys. Message nyo na lang ako dyan. Pwede po Gcash, pwede gift. Let's go, guys. Good evening. I know you love me. I know you can. Let's go, guys.
Guys, naka-promo tayo ngayon. Ngayon lang ako nag-promo kasi ngayon lang ako sinipat. Shadow Komodo, hello. Shawi po. Good evening, guys. Parang na naman nakikita. Guys, tara na guys. Message nyo ako dyan. Huwag nang madaming tanong guys. G agad. Ganon. Pero hindi ko kayo pinipilit kung ayaw nyo guys ah. Sap. Gusto ko mabilis ang